Tír Cillian an prodagan an bhuagus ní raibh glóine sin. Tá trí scéal de garlagus tá tre sé chuid ó daine an cé ceann furas ó charlam an fasáiste agus bhí sé é tíagtána le déine an tavern agus tá character an de bheith an Tommy Cotter agus tá Tommy Cotter bocht an a toin tá áilse ach bhíonn sé bhí sé de hir de cháil go raibh sé gcónaí i ggéirí piúnta séir ná tutín séir ná aon rud séir go bhhéiteach sé áil. Agus tharla gur siúil sé isteach sa taverní go bháin is dúirt sé a cheanóch aon duine piúnta de Tommy Cotter seans gur bíonn piúnta dornach a bhuaigh sé. Agus bhí charactéir am dar bhain an rockbreaker. Agus dúirt sé Tommy, táim cinnte gur dúir tú é sin heachtar bliain áin. Agus go sin é fáibre an bailile seo. Bíon éidir daoine dá bhain duine beánaí deascainte. An ceann tá bhí náid socha sportmiún le seo scéal sportmiúnach eile Kisfell agus mar sáil de roiinte go bhís tócha bhí an Kisfell an áidir a gorcaigh le ling na hochtódaí agus bhí golóir Americánig agus tháinig siad hól agus bhí fearr bhenim Jasper McElroy agus tháinig sé hól agus bhí sé tháinig sé hól agus nuair bhí sé an just tamlín garda bhí sé fanacht le duine den chuiste amach sa bhláman agus chuig siad amachar an téirí óhain sa car agus ní ribh fón ar Jasper dul amachadí an bhlána so chuir sé ceiste ceann dá cháirde ceann san himráí eile dar bhenim Manna McCarthy ná le chuding anam ceartar ach Manna McCarthy ógtíir agus dúirt sé a bhéting fanacht sa teachlete in le dul amachadí an bhlána dúirt Manna go bra ceartló agus chuir de sús go dtíon teach bhí sé grán ar món níbon áid dégan súla sin agus chuig sé isteach go dtíon teach agus ní bhacht trí seomar coilta na tuis mo óirí agus ceann den dádra thar agus chuig Manna isteach agus snáb sé ar doras a bra thar éimean agus tuirt sé éimean tá Jasper na seo agus tá fón ar fanacht an seo racham is sé isteach sa seomra leat agus is féidir le Jasper ortheomra thóga mo theomra thóga so bhí sin go bragus do réiteach sé an seomra agus bhí sé bhí teach fuair a bhíonn agus ní raibh Jasper róóga leis an bhót so chuir sé isteach electric blanket agus gapar so bhí sin go bra bhí éimean mar fear banne so bhí ar í rí go lua so deirí sé go lua an madan deirgan agus tháinig an air isteach agus do chunig sé greibh an doras ar oscailt agus bhí crut sa labbe I seomra éimean agus de bhí sé fécinn isteach chunig éimean amachnis éimean dúise ganis beag tú déanaach den job agus de las sé na síide agus cosig sé gá cosa duha agus dí buna getas agus chuig sé amachchas an seomra agus os ag sé cnad ar an seomra labbe eile Má cúisigh tá éimean treis a bheith electrocute ceann Dhonnchadh Ó Laoghaire sin fear scéal ceann Dhonnchadh Ó Laoghaire buineann sé le sport buineann sé le cumnamánaíocht na Piarsaigh agus bhí hartar na nógadí lua bhí leadóg dar bhanim Mickey Mullins oscain a bheith agus bhí sé tosnú hartar ná céanna bhí Mánaí réasúnta cailúil dar bhanim Christy Cullen agus bhí Christy Cullen anna dáríire agus anna dáríire agus driven like an all heaven mind right agus bhí Mickey Mullins mar níos mód a maverick like you know ach bhíidir gimmart cluiche nuair bhí Mickey just ag taptar an fóran agus bhí Mickey bhíidir gimmart gona fánaithe gleanna agus bhí Mickey dul an fud na park in san chéad le agus bhí sé ré hawl san siúd agus níor mór an cí leis na slí bhí sé dul ach fuair sé beidir gachlín tuis gur bhainna talan agus bhí Christy just ar mír agus an gleann dúirt sé Mickey tá go leir talan agus ach like David would simply like ní gáda gachla díanamh ní gáda a bheith fud a park agus dúirt mí okay ceartlá ínta chuidir amach sa dar le agus dúirt sé an rud ceann chéanna dúirt sé an rud ceann chéanna agus tháinig just í cáil isteach
sa seán a festis an ígan cléthe agus an sé cóil chuig Mickey agus dúirt sé fair played it by. Tá tú có tapig le ráscapin, có láidre le capal ibre, tá manga mór gaire in is oig Mickey Mullis, tá the great Christy Collin and told an Mullis shut down. Agus tá tú có fucking dúr le rock.